Loh. Enggak makan nasi. Kagak dia mah. Enak gitu. Enak, enak, enak. Gratis lagi. Wuih. Tuh, digado pete. Coba itu. Bikinin dong mie-nya. Aku pengen lihat dia makan pakai mie. Buset, bener bener mau digado kayak makan kacang aja pete itu. Dia pahit gak? Enggak pahit, enggak apa lah. Hah? Enggak pahit. Enak. Enak banget ya. Ya Allah, kayak makan kacang. Loh, kayak makan kacang loh. Astagfirullahaladzim. Ngadep kemari gitu dah. Waduh, bener-bener dah. Ditunjukin begini. Ya orang kalau udah hobi mah gitu tuh. Astagfirullah. Masya Allah. Bener-bener kayak makan kacang. Loh. Wah. Masya Allah. Gua sisir habis ini yang ketiga nih. Sumur lo, aduh. Ayo, ayo. Bercanda di sana. Ini bener-bener kagak pakai nasi, nggak apa tuh. Dikunyah aja pete tuh. Bener-bener. Kayak ini bener-bener kayak makan kacang. Gadok punya tuh. Nih, lakinya nih. Bukan main dah. Sampai suaminya sampai bengong. Kayak makan kacang no, udah tiga papan no. Ya Allah. Ya Allah tuh. 1, 2, 3, 4, udah 4 papan. Dikunyah aja bener-bener pete. Tuh. Masya Allah, bener-bener ya. Ada yang nyanding kali, Kang? Hah? Ada yang nyanding kali enggak? Enggak. Kali kesandingan apa kali enggak, gitu. Memang dia hobi pete, Bang. Oh. Satu gabung ya habis. Apalagi kalau ada nasinya, sebakul sama ikan asin ya, Maya. Makan rame-rame, nasinya kagak ada. Kesurupan enggak? Hah? Lagi kesurupan. Kesurupan itu. Bunting kali, bunting. Enggak. Kali bunting. Masa makan pete apa 5 papan dikunyah begitu tuh nggak pakai nasi? Astagfirullahaladzim. Enak ya, Maya? Enak tuh. Ya Allah, ya Rabbi. Oh ya Allah. Lah heran. Iyalah. Bud, masih satu tuh tahunya tuh, sayang tuh. Buat kamu. Dikata kesurupan kagak, bunting kagak. Ya, aku sehat lah, nggak bunting, nggak kesurupan. Lagi ngikut-ngikut lagi nih. Enggak. Itu Masya Allah, benar-benar dah. Tuh. Udah berapa itu? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Ini yang ke-6 nih. Tuh, dua-dua sama dia benar-benar. Waduh. Mas Rakis dulu waktu ini pacarnya di kuburan kali ya? Alasannya gak doyan, giliran udah jadi doyan pete. Kalau belanja pete selalu diumpetin buat dia sendiri. Oh, biasanya udah-udah mah kalau begini pacarannya di kuburan kali dulu ini. Itu pete 6. Ya Allah ya Allah. Ih, kayak makan kacang aja dia mah ya. Makan kacang mah gak begitu. Kagak berhenti-berhenti no. Kalau kemasukan setan mah dong kan ayat Quran kayak dia teriak. Pakai res-resan lagi makannya. Tuh. Ya Allah ya Rabbi. Tapi kalau perempuan doyan pete emang diakuin emang pintar masak. Karena pete ini kenanya ke sini ke sini ke sini gitu. Ya, itu dikali. Tuh kan di masjid lagi ada bacaan Al-Quran tuh ya. Kalau emang dia kesurupan makan dia pasti teriak-teriak kepanasan. Ini anteng aja tuh. Masya Allah, benar-benar Mas Rakis bininya tuh. Harusnya dia ngikut mukbang pete. Ya Allah. Harusnya dapat suami tukang pete ya. Iya, bandar pete. Bangkrut. Bangkrut lah, dimakanin dulu petenya. Punya suami tukang pete mah. Masih satu lagi. Itu baik dia makan mie. Pengen tahu habis nggak 66 papan coba ayo. Berani bayar berapa? Saya tanggung ada lagi. Bayar berapa? Percaya sih orang tua udah 5 Krisno. Mandi tapi doyan nggak? Hah? Ya Allah. Satu lagi disimpan kata bakal tak sore dia itu. Dia kalau bangun tidur melusin dia mengunyah pete. Ya Allah benar-benar dah. Baru nemu ini begini nih benar-benar nih. Tuh, katanya kalau kagak inget suami mah dimakan itu lagi itu. Sayang aja no, belakangnya lakinya daging mie ayam. Kata kalau dihabisin kata kagak cinta. Disisain. Tuh Mas, sisiin atuh Mas. Hah? Disisain atuh tuh. Harus ada nasinya. Dia 5, curang banget. Lakinya sisain 1. Dia enggak, dia enggak doyan. Masya Allah. Ini benar-benar terbukti deh. Kalau dia beli pete, apa sih namanya muda ya? Habis segabung habis selesai dimakan di depan dia. Ya Allah. Bukan main dah. Manis ya deh kalau yang muda ya. Ini kalau